Shalom. Kita bertemu sekali lagi dalam renungan harian kita, Oktober 27, 2022. Berhadapan muka. Banyak hal yang harus kutuliskan kepadamu, tetapi aku tidak mau menulis kepadamu dengan tinta dan pena. Aku harap segera berjumpa dengan engkau dan berbicara berhadapan muka. 3 Yohanes 1 ayat 13-14. Kadang-kadang ada masa untuk menulis, kadang-kadang ada masa untuk melawat. Jika kita sentiasa berdoa kepada Tuhan di atas, seorang murid yang mempunyai hikmah akan tahu bila masa untuk menulis dan bila masa untuk melawat. Yohanes memberitahu kita dalam suratnya yang ketiga bahwa walaupun banyak hal yang kutuliskan kepadamu, tetapi aku tidak mau menulis kepadamu dengan tinta dan pena. Aku harap segera berjumpa dengan engkau dan berbicara berhadapan muka. Walaupun beberapa perkara boleh diucapkan dengan kata-kata, namun terdapat perkara lain yang boleh dicapai hanya dengan lawatan bersemuka. Kata-kata bertulis hanya menyampaikan sejumlah informasi dan emosi yang terhad. Akan tetapi apabila kita berjumpa berhadapan muka, terdapat banyak petunjuk, bukan lisan, yang membantu kita mentafsir kata-kata yang diucapkan. Jika saya ingin membetulkan seseorang, mungkin adalah lebih baik jika saya bertemu dengan mereka. Jika saya bersikap baik kepada orang itu dan bercakap lembut, serta memberi mereka banyak keyakinan akan kepedulian saya terhadap mereka, kemungkinan besar mereka akan menerima ajaran itu dengan kerendahan hati berbanding jika saya hanya menulis sepucuk surat dan memberitahu mereka apa yang harus dilakukan. Lawatan pribadi merupakan satu alat yang sangat berkuasa untuk mengekalkan hubungan dengan orang. Lagipun, Yesus sendiri secara pribadi telah turun dan melawat kita di sini selama lebih 30 tahun. Menulis surat-surat kepada kita melalui para nabi adalah tidak cukup. Dia mahu bertemu dengan kita dan bersama kita. Lebih-lebih lagi, kita perlu untuk bertemu dia dan bersama dengannya. Walaupun membuat lawatan pribadi sering mengambil lebih banyak masa dan usaha daripada menulis, namun kadang-kadang ini ialah satu-satunya pilihan yang masih ada dan untuk menjadi pengaruh yang baik kepada seseorang. Kadang-kadang adalah lebih bijak untuk melawat seseorang tanpa diumumkan terlebih dahulu, supaya mereka tidak akan berenang menjauhi kita sebelum kita tiba di sana. Ingat, Yesus telah melawat kita dalam semua penderitaan kita, dan sekarang kita perlu menawarkan pelayanan penyembuhan yang sama pada orang lain. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas renungan pada hari ini. Biarlah renungan ini menjadi satu inspirasi kami bahwa kami harus datang kepada orang lain untuk melayani mereka dan supaya mereka juga dapat datang kepadamu Tuhan. Terima kasih atas renungan ini Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.